Alhamdulillah, n terin kandano. A na hampo maxa. Ko buton do mula, xaje ɲani me toxoye. A do mula. Ke ɲana gi faminga. Allah gana saɲa jangiranton cudan. A gi wu soro beni ga karanga i da wu xanne mugu. Wajunda ke gi sefe butten kamma. A wu xanne mugu. A soron cudi falle fayi, i di karon payi. Yogoni di kurundi. Wajunde nge ɲeme waxati be, ken ni wajunda ke xanne njo feyi. A ti na yugo ke xiri a na li. I na xisantu, i na tu kebe gadu. N terin kandano, a tinto wajundanga, a do almami. I tan xibarini mendu, an xisani mendu, mande ɲalla ko. Wajunde ɲana ŋuyindi ba, Allah xale kebe kongi ma mande tana na ti fowono de. Ke ɲandi ke wuyindi. I ti ke ni kaninga. A tangi sefe kebe kamma ni ɲa kamma ndi debe muma ŋara do ta gajalle ma ɲa nan bute. A xa butinga. Angi sefe lenki ɲillen pallen tubi kata Allah tawbatan nasuha. Silamin jikku ɲa nan xawa ɲana kundu. Muminin nan xawa ɲana ke ay. Allah ri ken ko Qur'ane noxo ŋa ti ke xalle ŋa na konŋe. Muminini sondomun na xaw, butun na xaw, i na yille kati ke Allah. Fofo nti linga Allah da ŋa komen na Allah xalle mugu an nan tubi nondono. Ken na linga Allah da Allah yi tubi komen mulla. Timme nte hadama da na xise ɲana hadama da ŋa. Allah da hadama taga yangu gume. Xanna tubi kata Allah. Maxa dunge kallen garini a ga ɲini yanguni ku kamma. N terin kandano. Awa gannin ko ŋala hala ɲa fay ke kundu sahabani. A do soro beni gi gedi batten botu. Kembira Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A gana kebe ko sahabani na kono. E na ti ya Rasulallah, ke ɲana kammo, ke ɲana kammo, ke ni kammo. Bani suna daga du jara. Qur'ane gana yanka, aya bani be gana yanka, bani suna la ɲa gana sado aya tana garini. Na kiti na du worki, na du sorondi keno. كانوا يخافون الله حقيقة الخوف، لأنهم كانوا بحاجة إلى إصلاح القلوب قبل الأبدان، ويخافون ربهم يوما تتقلب فيه القلوب، يوما يجعل الولدان شيبا، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. الله أكبر. I ɲi kanna Allah yi. I hajuni na sondomun jara sari bulla foto ɲa labandi. I na sondomun labandi. I ɲi kanna Allah yi kota be, e Allah, sondomun ga worini ga yillene. Kota be yaxun ga dondono. Kota be denan dumbun ga ɲana yintoxo lugumun ŋa. Kota be be su ga wuruni madi fabadi waxindi i xananin ŋa. Keni kota xore. Remme na sanki mayi, a na sanki fabayi, a na wuri mayi, a na wuri fabayi. N kama. An ga no kiso do sarano, an ga no tanga do sarano, an ga na taxisire ɲoŋo da ken kota do sarano, an ga na yampo maxa do sarano, o do sarano ncarano, o do sarano ncarano, o do burujunu, o do xabilancu, an ga na yampo do silaminin cu maxa, mumininin cu maxa, furu a do birante, إنك أنت الغفور الرحيم. N terin kandano, a di moxo ko, kudanga nanti, i kede, i nimisi ni mulla. Yugo kebe fogi da na xayna suroni tani minna i ti kede, a ti kede be fulane. I ti giran nan daga kate. فتصالحا وتسامحا. Kebe ga do mena gana bugu mena gana ampa me maxa. Ke yani muminin ŋa. Ke yani silaame ŋa, silaamaaxu ni kunduwa, muminaaxu ni kunduwa, an xawa ke xaso be gi sigi, fo ga ndo sere su naxa na ɲama, fo ga ndo waxi naxa, a ga ndo taxalema naxa, a ga ndo wuyalema naxa, yogo ga finni butu wuyalemo ŋa, hari ga na ti sefeni, metan na maxa sefinda. An coyinte ŋa debe ŋa, an butunte ŋa an kan noxo. An ɲaxalinte ŋa debe, an butunte ŋa lemu ŋure, an butunte ŋa ɲaxu ŋure, an ti masala ŋa yaxare da, an ti masala ŋa remme da ŋa. Ke ŋa na ro yaxale mono me naxa, ke ɲoxo feti yaxu, ke noxo naxu ɲa. Debe ŋa nta gi ŋalla, ɲaxe nta an kanbe ŋalla. An cure ni debe ɲa, an cure nta an kan ŋa. Toxo mure ni debe ɲa yi, an ta an kan noxo. Ani debe ɲa yigandi, an ta an kan yigandini. I na tanda Jabira Mangere me, Kamara, Dukure, Jawara, Sise, Saxo. Ke muru an kan ŋa fina. A muru an kore noxo. Alla gedi kube ni ranta ka gedi fofo su wajibi nda an kamma. Alla me tandi do soro ɲokondi fina no, an na wuti fina yi. A ti saraxan po sire an ga kebe rono, an ka an kore laqe, an ɲaxe laqe, saraxan po sire ni ke ɲa yi. An na daga gumbo keri ke xabila da ŋa, an kore seliŋe keri nan kan noxo. An na daga tiye xobe yogo da ŋa, ti ɲexe xa inta kan noxo. N kama. Ko nan do ya jaribi. Sere su ga du fo ga ndo sere naxa nasiha ni ke ɲa yi, n toŋonde ni ke ɲa yi, ni ɲime toŋo na xa toŋo, an na ɲama saro ke xaso ga da, tele noxu late ha. A tamuro korogo ŋuro, Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti sine ŋollin cu an ko ina lay. A ga na ɲi, an do sere ga butu me, fo nta maxa no han cinen cu bono. Ken nan xura be su da yugo nda yaxare. An tuwano ntirindi de, i na kona da. Sumi gebe ke fe, salli gebe ke fe. Alla hajunti kome maxa kome be. An condu me ŋa nti Alla mulla, nti fare mulla, nti silami mulla. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. A di ken ko. Wala ila ajsadikum. A hajunti ken ŋa. Yanzuru ila qulubikum. Ani butte ke wori, sondome. Wa a'malikum, a do gollu. Wajunda ke gi giri ken debe ya daga debe bane ke ya. A gi wajundi kota be Allah subhanahu wa ta'ala di manne ɲa ken jugu bane ri te miside ŋa. A sefe ken mawdu bane a kamma. Ken ɲugu bane xa ŋu ke miside noxo ŋa. A di tirindi a di moxo ko. Yugu bane ke xa, ken da a ke linten gomu. A ti n ga do yugo be a ta fagero, a ti ke yugo, a wo ŋeri wori ken debe, a xari ke haju, a hadi wori ba. Alla ga na komon xono ani ke ya ɲana. Alla ga na beri be anti ke ɲi kinna ŋa wo. An butalle mangana sefanda, an kawana du ya mangiri du gongoro. An tampiya keta wangi sefinda. A yonkin kuti keta. O n daga da batenga na min ke tuwa. An ke ni koyi. An ke ni koyi. Jifatun mayyita. Fo fure ke ɲa nan ke ŋa. Yonki ŋa na be ga ŋa soronge mande ma na muti bara ŋa kudu nara ŋa. An noxo ɲexe ɲa frigo ɲexe kebe a ga frigo no noxo ŋa. O geme daga lo frigo noxo sado illa ŋa kere an na bukku an na tunti. An na timi. An ke ni koyi. An ke petar baniya. Inna akramakum indallahi atqakum. Sere be ga ndoro Alla maxa, sere be ga kanna Alla. Alla hajuna Alla kanno na, Alla kanna na ɲa maxa. Al muttaqin. A ri ke ya ko Qur'ane no. Muttaqina ni mbani ani yawmal qiyama Alla hajungi maxa. I ken Alla gundo a do bange ŋa. Alla hajunti fasiqi maxa, Alla hajunti munafiqi maxa, Alla hajunti mujrimu maxa, Alla hajunti zalimu maxa, Alla hajunti taxallin tora maxa ha. Wani vocal ni nterinka Alla hajunta maxa. Wani message ni transfert Alla hajunta maxa. Wani site ni kamma bogu an na ro site su an na terinke kebe ga yi na tu na kiti masala ŋa te. Alla man tagati ke ŋa, Alla dan tagati betiye ɲa. Waxati nta maxa, duna yi me bire ni an ke ɲime, an ke ŋaxati ni kuwa yi. An di suta, an di ɲa vocal terinkande, an di ɲa WhatsApp ndo TikTok ni ŋa. An ni mane goli katalla yabni Adama. An ŋaxatun ci ɲime Sudan. Kalle ŋa na ra ŋa i na ku ŋaxati kuwa ŋa na ɲi, an ŋa WhatsApp ni ndo TikTok ni ŋa. A do Snap ni. N kama, an ga no sorondi. I fene me ya, i tubi kata Alla, i di kitun kini me, kuwani mu'minina haqqan, muslimina haqqan, kuwani Alla komo surunga. Xa Alla xalle ŋa na koŋi bone ŋa maxa kam, kompen noxo, a dan dingira noxo ŋa, an na butu wajundano ŋa, an na butu koŋano ŋa, an na butu toŋondano ŋa. I be ga na ti i na lunŋa, an na ke ɲa gajallemma, soro na ke na, hey, Maxa wure baga, soronda wure baga. A ɲa konu fo ŋa duna. I ga kena ŋa duna moxo be lahara, an tele sigi Alla joŋa ya. A ɲaana konu fo ɲa ken kota. عن أنس بن مالك رضي الله عنه بسند ضعيف: كان المسلمون إذا دخل شعبان انكبوا على المصاحف فقرأوها وأخرجوا زكاة أموالهم لتقوية الضعفاء والمساكين قبل رمضان. الله أكبر. Ke hadisa, Anas ibn Malik ti, as-salafu salu, komo beni ga ɲa waxati ŋa silami suru. Ke xaso ga na sigi kunu saba legere wurunu kati minne. I wurunu kati Qur'ane ay. I na Qur'ane xara xaso muma. I ni jakka ni bagandi ke xaso a na gomundi manne. I na miskino, a do korinto. I na kiniya, i xa na sembe kita sun xaso ŋa. I na keti gene, i ga fakka. Kibe ga liŋi da, i na xobo, i na yiga. Xoroma. Na rondi silaminin kamma. Sere be ga na xeeri ɲa sere da, ma Alla gede xeeri kinan. Sere be ga na horoma ɲa silami da, ma Alla gede horoma kinan. Sere be ga na noye ɲa silami da, ma Alla gede noye ɲa ŋanda. Sere be ga na silami suturi, ma Alla gede an suturi. Horoman xason payi, golu siren xason payi. O na me tirindi. Yalli be su lay sume ke danŋa ba? La, be su lanti sume danŋa. An ga na tu nanti an ga na ke sun xaso, ke xaso sumi, sun xaso ŋa, an ga lampunu, ke ɲan farla ŋa. Golu suru tana wono ken deberi, ken ŋeni manne. Qur'ane xara. An na azkarun deberi, an na saraxanin baganti. Maxa dunŋe sun xaso me ŋa lampundini ke xaso, sun xason kane. Soro yogoni fay misiden noxon ŋa kiye muma, wuro muma. I ga Alla bata, i ga Qur'ane xaranŋa. Xa an ga na ti n daga sigi taxalle mo ŋa ni fo laxen koti do kubeni ga butume, nanti fulane yampi maxa sumpo xatti. Wallahi, a wo an geri jahannaba yimbe ŋutu an geri joxiya. A xa kiranŋa misiden ŋa Qur'ane xaranŋa suminte. Ken bire butten pogo hasida xuno besen xonnaxu. A giri kubeni ga jangana ta dina lungo, bone ɲani kadun ko a dina lungo, bone ɲani. A na ro kan noxo, a na bugu serente tun nan ta rono. Anti mulay do sere ga me walla. Anti mulay do sere ga sefene me da. An ŋemi sefan coronda kan noxo. An ŋemi ɲaxalindi. An giri minna, an giri Alla ka, Alla haju an maxa. Tuwanon tirindi i na ke xisa konanda, i na ke noxu jaganda na famu de. Ya ibadallah, ya Alla komo. A na da fo na liŋa Alla danŋa, nan xotol muamala fi din. Hadamare me na ɲa an do soro na me raga moxo sire ŋa dina noxo. A nan da bete na liŋa Alla danŋa, nan xoto ke ŋa, bal hiya azam min azam al ibadat, betiyen poxore ɲani. Yogoni ro alijanna i ti ke yi. Farlan callen palle. Farlan cumen palle. I di naxanen citi ke yi. N terin kandano, Imamu Abdul Qadir Jailani, rahimahullah, a di mane ko, a ti shahru Sha'ban, shahru sharafi, wal uluwi, wal birri, wal ulfa, wan nur. A ti ke fini keregi suni ke sabana noxon ŋa. A tangana harfunu ku fay, ashinu min asharaf, wal aynu min al uluw, wal ba'u min al birri, wal alfi min al ulfa, wan nunu min an nur. A ti noro ɲana lagiri kini. Muhammadu mo tunu ŋa. Kebe gan xawa muminin do silamin danŋa, ke xaso an nan tenŋa lay, an nan lato baka junubunin ŋa, an nan jonko yalla, an na laxadu xase. An ga na kor sumen danŋa ga lampundini sun xason kane, an na wara golu su tanani de wono, kun ga liŋa Alla danŋa, nan xoto nafilan cumen ŋa, Quran xaranŋe ŋi ke ŋa, zikru ŋu ke ŋa, sumpu solle ŋi ke ŋa, taxalle ŋinne ŋi ke ŋa, dullinte ɲige ŋi ke ŋa, na jikken to fa woy, na soron ŋa junjara woy. A gebe, gebe, gebe ɲani. Terinkandano. Hana tu nanti dunani bito ku sikki ay.